Sûka Zazayo Pîron ra şima pêrin rî merheba. Ma standê Zazayo eyro akerdo çarşidê Pîronî de. Şima ra aseno, ino meydan de ma ino stand akerd. Semedê çinarî ma inî stand akenî? Semedê zonê ma, semedê kulturdê ma, semedê zagonê ma, tarîxê ma wa mileta ma pey hayig ba, pey bihesya, vinî nêbo wa. Zonê ma vinî nêbo, semedê ay ma ena xebat virazenî. Şima ra aseno, eno stand de îlgî û alaqa zaf o. Zeydan Altıncan malumat dono. Ay ke amey stand yin rî malumat dono. Şima pêrin rî zaf zaf teşekkür kenî. Ma weş û war bê, xatirê şima.